Tenente Jenerál Falur Rate Laek husu ba membru F-FDTL no PNTL atu kontinua fó seguransa di'ak ba povu. Iha enserramentu Operasaun Ouro, Forsa Tarefa Konjunta F-FDTL no PNTL ne'ebé servisu hamutuk durante fulan neen, mak Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, husu ba membru F-FDTL no PNTL hotu atu konsolida doutrina ne'ebé loos no kooperasaun di'ak iha instituisaun rua ne'e hodi kontinua fó seguransa ba povu. Ba ida-ne'e, kamarada sira, importante tebes atu ita konsolida doutrina ida ne'ebé loos kona-ba interoperabilidade. Kooperasaun entre F-FDTL no PNTL labele sirkunstánsia de'it, maibé tenke estruturál. Ita tenke kuda sentidu ida ne'ebé kle'an kona-ba responsabilidade ne'ebé partilladu. Ita serve objetivu ida de'it: soberania no seguransa ita-nia populasaun sira-nian. Iha sentidu ida-ne'e, ha'u husu no apela ba militár ida-idak no polísia ida-idak atu mantein konduta étika iha nivel hotu-hotu. Farda ne'ebé ita hotu hatais nu'udar símbolu lulik ba nasaun. Hotu-hotu tenke evita, ho kustu saida de'it, partisipasaun ruma ka kumplisidade ho atividade ilísitu ka ilegál sira no kombate favoritizmu hodi inklina ba grupu ruma. Hahalok hanesan ne'e la'ós de'it sobu imajen no kredibilidade husi ita-nia instituisaun nobre sira, maibé estraga fundasaun sira husi nasaun ne'ebé harii ho sofrimentu, ruin no raan ne'ebé ita jura atu defende. Dixiplina no integridade maka ita-nia forsa boot liu. Ne'e duni ha'u apela ba hotu-hotu atu korrije hahalok sira-ne'e, mantein vijilánsia no respeitu ba kadeia de komandu. Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós informa, tempu badak Autoridade Defeza no Seguransa sei forma ekipa ida hodi kontrola fronteira sira ho rigorozu, nune'e bele minimiza movimentu ilegál iha fronteira sira. Juliana Maria, GMN.